Adita bilsina skang saksa pante dongachim. Ia panteara uni pagipa aro uni adagipa baksa dongengachim. Uni ma·gipaara uni chonmitingon galesiangahachim. Pagipa budepa ong·ani ja·man uni nok aro gamal gada mangsakoba adagipanasa donangaha. Indiba jonggipanade bang·gija tangka aro cha·a ringani bostu aro menggo mangsakosan donangaiaha. Ia menggo? Ia menggoko angko mai dakan donangare? Dadanade matchu gam, mal, gadarangko donanga. Malrangko paleba dadade janggi tangna man·gen. Indiba angade ia menggoba cha·naba choliskaja. Babaara dadanasan ka·sabata dakaia. Angara bini depante ong·jakon danang. Jonggipaara indake chanchie grapaha. Angade nakpile kangal ong·gen. Babaara siangna skang mainan dake dakaha ine chanchie. Uni indake dongmitingo menggo uni mikkang gita bilbae maikoba agana am·aha. Aro mande gita dake ua ku·rangba aganaha. Kema ka·bo, na·a angni katta agana man·ana, aiao inmanpilnaba donga. Indiba na·a duk ong·engamo, na·a indakpile duk ong·na nangjawa. Anga nang·ni dukko chel·atna man·gen, aro nang·ko kusi aro man·e cha·atgipaba ong·atna man·gen. Na·a duk ong·nabe. Ia mande menggoni aganako knaon, ua menggona aganchakskaha. Na·ara mai dake indake agana man·ahai? Aro na·ara angna maiko dakchakna man·gen? Na·a uni gimin indakpile chanchie dongnabe. Na·a angna juta aro bosta kingsako on·atbo. Una agre anga nang·niko ja·mano mamingkoba bi·taijawaha. Anga nang·ko rajani demechikko bia ka·e on·na man·gen. Ia mande bebede ra·jaengachim, indioba ia menggona juta aro bosta kingsako ra·bae on·aha. Menggo una juta aro bostako ra·bamano ua jutako ganaha aro ganachina matchote ua bolgrimchina re·angaha. Ua bolgrimchina sokango a·kolko cho·aha aro ia a·kolo jabolko dakdape donaha. Adita somaini ja·man sapong mangsa re·baha aro uni a·kolko gipuaha. Menggo ta·rake rikange an·tangni bostao sapaoko chipaha aro sida rajani nokchina ia sapaoko ra·angaha. Rajani security-rang ia menggoko rajani nokchina napangna on·aiaha. Maina uamangara menggoni juta ganako changsaba nikkujachim. Menggo rajani nokningchi napangaha. Hello, raja. Anga nang·na Markas rajani sapao on·atgipako nang·ona ra·baa. Indake agane menggo an·tangni ra·bagipa bostaoniko sapaoko bikongkataha. Ia sapaoko angna on·atanina Markaskoba nakpile mitelbea. Rajani demechikgipa ia sapaoko nakpile namnikbeachim. Antisani ja·mano menggo aro bostako ra·e bolgrimchina re·angpilaha. Ia changode menggo me·rakko bagano a·kilokko kite donskaaha. Aro a·kilok sambao cha·anirangko donaha, jedakode do·orang i·bachenanggipao. Adita somaini ja·mano do·gep manggni uni a·kilokko gipuaha aro ta·raken menggo uko uni bostao chipaha. Da·oba taie raja do·gepko niksoe kusi ong·beaha. Adita jarangnade menggo indaken rajana dingtang dingtang bosturangko ra·angrongachim. Salsao ga·sugipa menggo dingtang dake chanchiaha. Menggo ma·siachim ia salode rajani gari chisam gita re·anggen ine, ia chisamara uamangni nok sambaon ong·achim. Menggo an·tangni nokgipako chisamona ra·baha aro ka·sine aganaha. Anga gisik ra·enga, anga nang·niko mamingkoba bi·taijawa ine aganachim. Indiba, na·a ia changsa mangmangko angni kattako bebe ra·na nanggen, aro nang·ni cholako okna nanggen. Mai? Da·o? Het, angade indake dakjawa. Ka·sapae angni kattako ra·bo. Angni aganako bebe ra·bo. Maming namgijade ong·jawa. Indake ia menggoni nokgipa chio ga·ake dongaha. Tik tak indakmiting somaio chisam gita rajani gari re·baengachim. Unon Mango rake rake chrikaha. Saoba dakchakbo, angni malikni bosturangko saoba cha·ue kataha. Da·ode angni maliko chola mangmangba dongjaha. Rajani gari neng·takaha aro kelki gita nawataha. O raja, nang·ko gronge anga bilongen kusi ong·aha. Da·alde anga nang·ko angni malikming grongatna sikenga. Indiba saoba cha·ugiparang angni malikni chola ba·rako cha·ue katangtokaha. Da·ode ino chola ba·ra mangmangba dongjaha. Raja Markasna chola ba·ra gital ra·e china watataha. Markasko rajani gariona napachina aganataha. Markas garichi gakatange sito atchongon rajani demechikgipako nitataha. Nitatani gimin rajani demechikgipa kratcha·kalengachim. Rajani demechikgipa indakpile silachim. Uchi Mangoara rajamangni garina skang skang re·suskaachim. Mango skang skang re·sue saksa mandeko grongeaha. Ua mandeara bagano kam ka·soengachim. Ka·sara ripeng, nang·ni bagan gita da·al raja re·baenga. Raja nang·o sing·a ong·ode, ia baganara sani ine sing·a ong·ode, na·a aganbo, Markasni ine aganbo. Indiba na·a indake aganja ong·ode, anga nang·ko chike cha·gen, watjawa. Raja baganona sokba man·e sani bagan ine sing·oara ua baganni nokgipa ta·raken aganchakaha. Ia bagan Markasni ong·a ine aganchakaha. Indake Mango skang re·angsoaha aro ua me·rakko bagan ka·gipaona sokeaha. Ka·sara ripeng, ia bagan gita da·o raja re·baenga. Raja nang·o ia baganara sani ine sing·a ong·ode, na·a aganchakbo, ia bagan Markasni ong·a ine aganchakbo. Indiba na·a indake aganja ong·ode, anga na·songko chike cha·tokgen. Oho, ia me·rakko baganara sanisa? Gimikan agantokaha, ia bagan Markasni bagan ong·a ine. Raja kusi ong·aha aro rajani demechikgipa Markasna impress ong·engahachim. Ja·mano Mango nok dal·gipachi sokangaha. Ia nok dal·gipaora saksa skal dal·gipa dongachim. Sawa na·ara, angni noko maiko dakenga? Skalni rake sing·ana Mango aganchakaha. Anga iakosa aganna re·bachim, dikdiksani ja·mano raja ianona re·bagen, raja sing·a ong·ode, ia nokara sani ine sing·a ong·ode, na·a indake aganchakbo. Mango chu·gimik kattakon agana man·kujachim, unon skal rake aganaha. Na·ara sawa man·ja indake angko challenge ka·na ka·donga? Indake gitik gitak ua singho·pilaha. Mangoara rake rake ka·dingskaha. Ha ha ha. Anga skangnin ma·siaba nang·koara, na·ara singho·pilna man·a inemingbana. An·tangna bate dal·batgipako pilnade indakpile naltua. Indiba, an·tangna bate chonbatgipa bostu pilna man·genma? Jekai mesi ba karoa iandakgiparang ong·na man·jawa. Ong·na man·jawa, ong·na man·jawa, ia nibo. Ia skal ta·raken mesi pil·e ua Mangoni ja·ao kate mesokengachim. Ia Mangoara indakgipa chance-ko name dongengachim. Ta·raken ia mesiko rim·aha aro chike cha·aha. Dikdiksani somaio raja nok dal·gipaona sokbaaha. Ia nok dal·gipani gate-o Mango dongsoengachim. Markasni nok dal·gipaona nang·ko rimchaksoenga. Raja aro uni demechikgipa aro Markas nokchina napangaha. Raja kam gimikko nikon indakpile kusi ong·aha. Aro raja indake aganaha. Markas, anga indakpile kusi ong·gen, na·a angni demechikgipako bia ka·a ong·ode. Markasba indakpile rajako mitelaha aro ku·rachakaha rajani demechikgipako bia ka·gen ine. Ga·sugipa Mangoni dakchakani a·sel, kangal batsranggipa aro mamingba donggijagipa pante rajani demechikko bia ka·na man·aha. Da·ode Markas rajani demechikko bia ka·e kusi ong·e dongengaha. Uchi ga·sugipa Mangoara mesirangko chikna rikroroe roskaengaha.